Meie kool piloteeris Sphero RVR robotit. Robotiga toimetajaks on vaja installeerida Sphero Edu app. Selle appiga annab robotit programmeerida kas siis joonistamisega, blokk programmeerides või siis JavaScripti koodi kirjutades. Samamoodi annab seda appi kasutada ka lihtsalt puldina. Üheks selle roboti suurimaks miinuseks on aku, mille kestvus töötamisel on 2 tundi. Aku tuleb laadimiks eemaldada roboti küljest ja 1-amprilise USB akulaadijaga laeb aku umbes 12 tundi. Samas 2-amprilise laadijaga umbes 6 tundi. Me katsetasime robotit füüsika ja tehnoloogia tunnis, kus õpilased teostasid esimest korda elus blokkprogrammeerimist. Robotid aitasid muuta tunni põnevaks ja praktilisemaks. Soovituslikult võiks õpetaja omada eelteadmise roboti kasutamisest ja programmeerimisest. Keerulisemate ülesannete puhul võib vaja minna ka haridustehnoloogi tuge. Robotid samas saab kasutada kõikides kooliastmetes selle lihtsuse tõttu. Seda robotit on võimalik edasi arendada ka 3. osapoolte tarkvaraga, näiteks Raspberry Pi, Arduino, Microbiti või siis Sphero enda LittleBitsiga. Selleks tuleb robotile katteks panna kaasasolev paigaldusplaat. Sinna külge on võimalik kinnitada ka erinevaid seadmeid. Robotile endal on 2 ühenduspesa, UART ja USB, mille kaudu saavad lisaseadmed vajadusel ka roboti akut tarbida.